Սիրելի եղբայրներ, քույրեր, Bonjour chers frères et sœurs. Քրիստոս ծնավ եւ հայտնեցավ։ Nous disons en arménien, le Christ est né, il s'est révélé à nous. Ձեզ մեծ ավետիս բարի լուր է այսօր։ C'est une grande bonne nouvelle pour toi et pour nous aujourd'hui. Անկեղծ ասած արդեն երրորդ Սուրբ Ծնունդն է, որ միասին ենք։ Et à vrai dire, nous faisons une troisième Noël quelque part. C'est la troisième fois que nous fêtons Noël ensemble. Բայց փառք Աստծո, կարևորը որ մեր սրտերի մեջ ունենք Հիսուս Քրիստոս վերածնված ապրում է այսօր։ Mais ce qui est important, c'est que le Christ qui est né, il est en nous et nous avons cette nouvelle naissance. Եվ անկեղծորեն շնորհակալ ենք Աստծուն 2023 թվականի համար։ Et nous tous, je suis sûr, sincèrement, nous sommes reconnaissants à notre Dieu parce que il nous a donné son Fils pour ce Noël aussi. Բարի եկաք Աստծոն, բարի տեսանք, ուրախ ենք տեսնելու ձեզ եւ միասին Աստծուն պաշտելու։ Soyez les bienvenus, nous allons adorer notre Seigneur, nous allons louer notre Roi des Rois. Կհավատանք թե Աստված ներկա է իր տան մեջ։ Nous croyons vraiment que le Seigneur est présent ici, parmi nous. Հավատում ենք թե Աստված այսօր այցելելու է մեզ հետ հաղորդակցվելու համար։ Nous croyons vraiment que le Seigneur va aussi nous visiter, là où nous allons prendre aussi le repas du Seigneur, il va nous visiter. Ինձ եւ քեզ լսելու եւ ինձ եւ քեզ այս կյանքի մեջ եւ այս դժվարության մեջ միգուցե զորացնելու եւ օրհնելու։ Pour nous écouter, toi et moi, pour nous réconforter, pour nous restaurer, là aujourd'hui, là où nous sommes. Այսօր մենք պետք է միասին ասենք թե ով Տեր քու կարիքդ ունենք։ Aujourd'hui, nous allons dire ensemble, Seigneur, nous avons besoin de toi. Արի մեզ հետ եղիր։ Viens, sois avec nous. Արի մեզ օրհնիր։ Viens nous bénir. Մեր ընտանիքները օրհնիր։ Bénis nos familles, Մեր ժողովուրդը օրհնիր։ notre peuple. Շնորհակալ ենք Աստծուն եւ Սուրբ գրքով նաեւ կուզենք Աստծուն խոսքը լսել եւ կրկին իր խոսքի միջոցով շնորհակալություն հայտնել։ Nous sommes encore une fois reconnaissants. Nous allons lire la parole de Dieu et nous allons demander à notre sœur Mariam de venir et de lire. Պետք է ընթերցի Սաղմոս 113-ը։ C'est le psaume 113 en arménien. Et je vous laisse lire en français. C'est le psaume 113. Հալելույա։ Օրհնեցեք, ով Տիրոջ ծառաներ, օրհնեցեք Տիրոջ անունը։ Թող օրհնյալ լինի Տիրոջ անունը, այսուհետև մինչև հավիտյան։ Արևելքից մինչև արևմուտք, օրհնյալ լինի Տիրոջ անունը։ Տերը բարձր է բոլոր ազգերի վրա, եւ նրա փառքը երկնքի վրա է։ Ով է մեր Տերը Աստծու նման, որ բնակում է բարձրության մեջ, որ խոնարհվում է երկնքի եւ երկրի մեջ եղած բաները տեսնելու համար, որ աղքատին վեր է հանում փոշուց եւ աղբից բարձրացնում է խեղճին, որ նստեցնում է նրանց իր իշխանների հետ, իր ժողովրդի իշխանների հետ, որ ամուլ կնոջ բնակեցնում է տան մեջ, որ նա որդիների ուրախ մայր լինի։ Հալելույա։ Այո, այս Սաղմոսին խոսքերն են Ալելույա առաստված փառաբանության եւ շնորհակալության խոսքեր։ Oui, les paroles de ce psaume nous disent que nous bénissons, nous célébrons notre Roi des Rois. Որտեղ եւ հեղինակը հայտնում է, որ դու այն մարդու հետ ես, ով որ քեզ քո անունդ է կանչում։ Là où il nous dit que l'auteur nous parle de que tu es avec la personne qui appelle, qui t'invite à élever son nom. Եվ ինչպես նկատեցիք, Սաղմոսը սկսվեց շնորհակալության խոսքով Ալելույա եւ վերջացավ շնորհակալության խոսքով Ալելույա։ Et comme vous avez remarqué, le psaume commence avec des paroles de reconnaissance et en disant Alléluia et se termine aussi avec des paroles de reconnaissance qui disent aussi Alléluia. Եկեք շարունակենք մենք մեր միասնությամբ այս Սաղմոսին շարունակություն տալով մենք էլ ասենք ով Տեր, այսօր եկել ենք քեզ ասելու Ալելույա, շնորհակալ։ Je nous invite de faire de même, de célébrer, de dire Alléluia et célébrer notre Roi des Rois. Աղոթենք։ Nous allons prier. Այո, շնորհակալ ենք Բարձրյալ Աստված, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Oui, Seigneur, nous sommes reconnaissants, Père, Fils et Saint-Esprit. Շնորհակալ ենք Սուրբ Ծննդյանդ համար։ Nous sommes reconnaissants pour cette naissance, Noël. Որովհետեւ այս ծնունդով դու խավարի մեջ լույսը բերեցիր։ Parce qu'avec cette naissance, tu as amené une lumière dans les ténèbres. Փրկությունը բերեցիր ով Տեր։ Tu as amené le salut. Այսօր մենք ավելի ուզում ենք ճանաչել քեզ։ Aujourd'hui, nous voulons te connaître encore plus.
ճանաչել քու սուրբ ծննդյանդ բարի լուրը, connaître cette bonne nouvelle qui donne Noël. ոչ միայն ճանաչել, այլ մեր կյանքերի մեջ ունենալ քեզ։ Non seulement connaître, mais avoir aussi dans nos cœurs, dans nos vies. Այո, նաև շնորհակալ ենք 2023 թվականին։ Oui, nous te sommes reconnaissants pour cette nouvelle année 2023. Օրհնիր մեզ քու տանդ մեջ։ Seigneur, merci de nous bénir dans ta maison. Օրհնիր այսօրը եւ եկող օրերը։ Bénis cette journée et les jours à venir. Եվ հիմա մեզ հետ եղիր, որպեսզի լինես մեզ առաջնորդ։ Et maintenant, sois avec nous pour que tu sois aussi notre guide. Այսօրվա պաշտամունքը թող քո արժևդ ընդունելի Que լինի։ ce culte te soit agréable. Այսօր ինչ որ անենք միայն դու փառավորվես, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Que dans Հոգի։ cette journée, tout ce que nous faisons soit pour ta gloire. Tout ce que nous faisons, Seigneur, ça pour ton honneur et pour ta gloire. Եվ իրոք այսօր եկանք ասենք քեզ ալելույա, շնորհակալ ենք։ Et c'est vrai, aujourd'hui, nous sommes venus te dire, Seigneur, merci et alléluia, tu es digne. Փառքը լինի քեզ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Que la gloire soit pour toi, au nom de Jésus. Ամեն։ Amen. Vous pouvez vous asseoir, vous pouvez prendre place. Comme cela a été dit, c'est une fête. Nous fêtons la naissance de notre Sauveur. Et aujourd'hui, comme vous avez compris, c'est Noël arménien. C'est le 6 janvier, nous fêtons. Et aujourd'hui, nous voulons fêter aussi avec toute l'Église. Le 25, on a fait ensemble aussi. On a fait avec les enfants le 11, il me semble, et si mes souvenirs sont bons, oui. Et le 25, et aujourd'hui, le 8 janvier, nous fêtons aussi ensemble. Et on pourrait dire chaque jour, on peut fêter Noël. Amen, osh karorenk, Christosi, tsnunde, նշենք եւ ուրախանանք ամեն օր, քանի որ նրա ծնունդով աշխարհ եկավ խաղաղություն, օրհնություն, փրկություն, համերաշխություն ամբողջ տիեզերքի համար, մեզ համար, մարդկության համար, բնության համար, կներեք ամբողջ տիեզերքի համար. Et nous voulons aussi prendre ce temps pour prendre le repas du Seigneur et je vais inviter à Seyran, frère Seyran, si tu veux bien venir, Gilbert, je vais demander tiens, à mon papa aussi, à Ali Khantrem. Et nous allons prendre la Sainte Seine. Vous savez, le Seigneur a instauré deux choses, c'est le baptême et la Sainte Seine. Et alors que la nuit, où ils étaient avec tous ses disciples, il a pris ce repas. Il a pris ce repas, il a dit, faites ceci en mémoire de moi. Et à chaque fois quand vous faites ceci, souvenez-vous. Souvenez-vous. Pourquoi je suis venu? Pourquoi j'ai donné ma vie? Pour qui j'ai donné ma vie? Et je voudrais qu'aujourd'hui, on le fasse tous ensemble en réfléchissant sur ces passages. Jésus Christos, այնօրը որ իր աշակերտների հետ ճաշում էր նա պետք է ասի իր աշակերտներին վերցրեք այս ընթրիկը բաժնեկցեք այս հացը այս գավաթը եւ հիշեք ամեն անգամ որ դուք այս բանն անում եք հիշեցեք ինչու համար եմ ես եկել, ում համար եմ եկել, ում համար եմ իմ կյանքը դնում, քանի որ իմ կյանքը տվեցի, որ նա ով որ ինձ հավատա հավիտենական կյանք ունենա։ Հիսուսով մենք ունեցանք կյանք։ Հիսուսով մենք կյանք ունենք։ Je voudrais lire ce passage qui est écrit dans 1 Corinthiens chapitre 11 à partir des versets 23 Առաջի Կորինթացից 11-րդ գլուխ 23 Ուզում եմ ուղղակի կարդամ եւ հետո պետք է բոլորս ոտքի կանգնենք եւ աղոթենք եւ հետո պետք է կիսենք այս հացը եւ գավաթը միասին. Je lis en français, je vous laisse lire en arménien, պետք է դες խնդրեմ որպեսզի հայերեն կարդակ առաջի Կորինթացից 11-րդ գլուխ 23-րդ խոսք. C'est l'apôtre Paul qui nous dit voici la tradition que moi j'ai reçue du Seigneur et que je vous ai fait connaître. La nuit où le Seigneur Jésus a été livré, il a pris du pain. Il a remercié Dieu, puis il a partagé le pain et il a dit, c'est ce que nous allons faire, nous allons partager, nous allons ensemble partager le pain. Ceci, le Seigneur a dit ceci, ceci est mon corps, il est pour vous. Faites cela en souvenir de moi. Donc nous faisons cela en mémoire, en nous souvenant de notre Seigneur. Qu'est-ce qu'il a fait pour nous? Après le repas, le Seigneur a pris aussi la coupe de vin et il a dit, cette coupe est la nouvelle alliance de Dieu parce que mon sang est versé pour vous, pour toi, pour moi. Toutes les fois
que vous en boirez, faites cela en souvenir de moi. Faites ceci en mémoire de moi. Mais l'apôtre Paul ajoute quelque chose au verset 27, il dit, c'est pourquoi celui qui mange le pain du Seigneur, qui boit sa coupe sans respect, celui-là est coupable envers le corps et le sang du Seigneur. Alors chacun doit bien réfléchir à sa façon de vivre. Ensuite, qu'il mange ce pain et boive cette coupe. Je voudrais nous inviter à nous tous de se mettre debout et prendre quelques instants pour analyser nos cœurs et faire quelque part, vous savez, juste entre nous et Seigneur, entre toi et le Seigneur. Seigneur, viens, regarde mon cœur, regarde au plus profond de mon cœur. Seigneur, si j'ai fait des choses qui ne sont pas à ta gloire, je veux te demander pardon avant de reprendre ce repas. Viens, Seigneur, pardonne-moi, viens, nettoie mon cœur. J'ai besoin de toi. Sans toi, je ne peux pas, j'arrive pas. Je veux que tu m'aides. Je veux, Seigneur, que tu nettoies mon cœur. Merci pour ta présence. On peut faire cette prière. Կարող ենք այս աղոթքը անենք եւ ասենք Տեր Աստված ամենակարող եկև իմ սրտի մեջ, իմ մտքի մեջ, իմ կյանքի մեջ այն բաները, որոնք քեզ փառք չեն բերել, այն բաները, որ ես մտածել եմ, արել եմ, քայլել եմ, ասել եմ, Տեր իմ Աստված, խնդրում եմ ինձ մաքրիչ, ներիր ինձ, ես քո առաջ եմ գալիս։ Տեր դու իմ սիրտը կարդում ես, տեսնում ես, իմ անցյալը գիտես, իմ ներկան գիտես եւ ապագան։ Տեր կխնդրեմ, որպեսզի ինձ օգնես, քանի որ առանց քեզ ոչ մի բան չեմ կարող։ Եվ այսօր ուզում եմ այո այս ընթրիկը վերցնեմ Տեր իմ Աստված, ինչպես դու ասել ես, բայց ուզում եմ, որ դու ինձ օգնես, դու ինձ սրբես, դու ինձ մաքրես։ Ես չեմ ուզում այն դառնա ինձ ինչ որտեղ մի պատնեշ, այլ ուզում եմ այն օրհնություն դառնա ինձ։ Եվ դու ես ինձ օրհնություն տալիս։ Եվ ուզում եմ քեզ խնդրեմ ներողություն։ Այն քայլերիս մեջ, այն մտքերիս մեջ կխնդրեմ ինձ օգնես։ Թող որ այս հաղորդությունը, սուրբ հաղորդությունը օրհնություն լինի։ Հիսուսի անունից կխնդրեմ։ Prenons ce temps, s'il vous plaît, juste quelques instants. Et si quelques-uns veulent élever la voix, dire Seigneur, oui, voici moi, voici mon cœur. Vous n'avez pas besoin de rentrer dans les détails. Faites pas des prières longues, mais tout simplement juste quelques phrases. Seigneur, j'ai besoin de toi et Seigneur, parce que sans toi, je peux pas. Faisons cela en arménien, en français ou dans une autre langue, en anglais, dans la langue que vous voulez. Seigneur, entends nos prières. Carorin Carotel. Amen. Amen. Nous allons prier tous ensemble pour remercier encore une fois. Et nous allons prendre ce repas ensemble. Աղոթենք բոլորը շնորհակալության սրտով հոգով մոտենանք մեր Աստծուն գողնակ սրտով եւ միասին վերցնենք այս հաղորդությունը. Seigneur, merci parce que c'est vrai. Tu t'es donné, tu es venu jusqu'à nous. Seigneur, parce que si tu serais pas venu, Seigneur, j'aurais pas, Seigneur, cette vie, ce salut. Mais en toi, j'ai la vie. En toi, j'ai le pardon de mes péchés. En toi, Seigneur, j'ai la réconciliation avec mon Père céleste, avec mon Dieu, mon Créateur. Merci, parce qu'en toi, il y a cette nouvelle alliance. Seigneur, les anciennes sont passées, toutes choses deviennent nouvelles et se renouvellent. Seigneur, merci pour ce pain, pour ce vin qui représente ton corps et ton sang. Merci. Հայր Աստված ամենակարող փառք, պատիվ, զորություն քո որդով ունենք կյանք, համերաշխություն, ներում մեր մեղքերին։ Քեզանով կարողացանք մտնել երկնքի arkայություն, քեզանով կարողացանք մտնել Աստծո ներկայության մեջ։ Հայր Աստծո ներկայության մեջ համերաշխություն եղավ։ Ներում ստացանք, հավիտենական կյանք ստացանք, փառք, պատիվ, զորություն քո մարմնի, քո այրան համար, նոր ուխտի համար, փառք, պատիվ, զորություն։ Amen. Prenons ensemble, frères et sœurs. Alléluia. C'est une bénédiction que nous prenons. Alléluia.
Mes amis, je voulais le faire tout de suite, mais on va le faire à la fin de la prédication. On va prier pour les malades. On va avoir un temps de prière pour les malades. On va avoir un temps de confession aussi. Vous savez, la Bible nous rappelle à plusieurs reprises que il y a besoin de demander pardon, il y a besoin de confesser. Il est dit, confessez vos péchés les uns aux autres et vous serez guéris, vos maladies seront guéries, votre pays sera guéri. Et nous avons besoin que ce pays soit guéri, que notre maison soit guérie, que nous soyons guéris. Et nous avons besoin d'être renouvelés dans la guérison. Et ce renouvellement, nous avons besoin de le faire régulièrement, vous savez, c'est comme l'eau qui passe et qui nettoie à chaque fois. Et nous avons besoin de cela. Et nous allons prendre ce temps pour prier. Amen. À la fin. Կարիք ունենք որպեսզի Աստված բժշկի, կարիք ունենք որպեսզի Աստված վերանորոգի եւ կարիք ունենք նաեւ մեր մեղքերի թողությունը տա, մեր խնդրենք ներողություն մեր մեղքերի համար եւ որպեսզի Աստված ների, որպեսզի Աստված բժշկի, Աստծո խոսքն ասում է մեկը մեկի խոստովանեք ձեր մեղքերը եւ Աստված պետք է բժշկի, ձեր երկիրը պետք է բժշկի։ Կարիք ունենք որպեսզի Աստված մեզ բժշկի, մեր երկիրը բժշկի, մեր տունը բժշկի, մեր ընտանիքը բժշկի, մեր բարեկամներին բժշկի, մեր հոգին եւ կարիք ունենք որպեսզի այն վերանորոգվի։ Ամեն։ Kiraknoria Tasere. Parc Meraston, gloire à notre Dieu. Amen. En arménien, on dit Hisus tsamvet yev haitnavet. Mes tes met arvetis. Je vais le dire en français, je l'ai dit tout à l'heure. Jésus est né et s'est révélé. Pour toi et pour moi, c'est une grande évangile. En fait, le mot Avedis, c'est Avetalan, c'est l'évangile, c'est la bonne nouvelle. C'est le même mot. Nuin barne Avetis Avetalan, bari louche, lave louche, astutie kavmes. Et ce que je propose aujourd'hui, c'est de voir, oui, Noël, c'est une révélation. Surpțănuntă da haitnuțiune. Et je vais demander à l'équipe d'afficher le PowerPoint. Je l'ai intitulé Noël, voir l'invisible. Տեսնել անտեսանելին. Սուրբ ծնունդը դա այն է, որ կարող ենք տեսնել այն, ինչ որ տեսանելի չէ. Ça fait, je pense, 4e ou 5e message de Noël que je prépare. Il faut beaucoup de créativité, sinon ça se répète. Et j'étais à Issy-les-Moulineaux, j'étais à Alfortville. J'ai dû faire aussi un message sur la radio arménienne Hype Radio, qui a été diffusée aussi le 25, il me semble. Et c'est vrai, Noël, c'est une bonne nouvelle. Amen. Et Noël, oui, je vous propose de voir aujourd'hui avec moi le fait que c'est une révélation. Սուրբծնուտը դա մի հայտնություն է։ Հիսուս ծնվեց եւ հայտնվեց, նա հայտնեց բաներ, նա մեզ հայտնեց գաղտնիքներ, նա մեզ հայտնեց շատ բաներ եւ դա պետք է տեսնենք այսօր ինչ հայտնեց Սուրբծնուտը մեզ։ Qu'est-ce que Noël nous révèle? C'est quoi Noël? Noël, je l'ai mis, c'est la révélation, oui. C'est une révélation. Luc 2, 11 nous dit, aujourd'hui dans la ville de David, il vous est né un sauveur qui est le Messie, le Seigneur. Il vous est né. Vous savez à qui il dit et qui dit ceci? C'est l'ange qui vient voir les bergers et il leur dit ceci. Il vous est né. Il annonce une nouvelle. Il leur révèle quelque chose. Il leur dit, ils ne savaient pas. Ils attendaient, ils faisaient leur travail. Des fois, vous savez, c'est ce qui nous arrive. Il nous arrive, on est dans notre lieu de travail, on est dans nos occupations, et puis Dieu nous révèle quelque chose. Dieu vient se révéler à nous. C'est ce qui se passe. Et c'est ce qu'il a fait aux bergers. Il leur a révélé un sauveur. La révélation sur le sauveur, révélation sur le sacrifice, révélation sur le salut, on va le voir ensemble. Հիսուս Քրիստոս հայտնվեց, ծնվեց եւ հայտնվեց եւ հրեշտակը գալիս է եւ հովիվներին այս լուրն է բերում. Այսօր Դավիթ քաղաքի մեջ ծնվեց փրկիչ ձեզ ծնվեց, Մեսիան,
Փրկիչ ձեզ համար մի փրկիչ ծնվեց եւ դա հրեշտակը եկավ եւ հայտնեց հովիվներին։ Նրանք ինչ որտեղ հնարավոր է որ չգիտեին կամ չէին մտածում կամ այդ մասին միգուցե այդ պահին ընդհանրապես չէին մտածում եւ հայտնություն եղավ նրանց համար եւ մեզ համար շատ անգամ Աստված հայտնում է իր խոսքը, իր փրկիչ եղնելը մեզ համար, իր փրկությունը, իր խաղաղությունը պետք է տեսնենք այս ամեն այսօր։ Այո, Քրիստոս եկավ եւ հայտնվեց։ Քրիստոս մեզ փրկություն բերավ։ Mais qui est ce sauveur? Qui est le Seigneur? Qui est le sauveur? Apocalypse nous parle de ceci. Quand Jean va avoir aussi une révélation, quand Jean va écrire Apocalypse, que en arménien encore une fois c'est révélation, հայտնություն, Հովանեսը պետք է այդ հայտնությունը տեսնի, իրան պետք է հայտնվին եւ նա պետք է գրի հայտնությունը 5-րդ գլխի մեջ, ահա թե ինչ է գրում։ Հայտնություն 5-րդ գլուխ 2-ից 5-րդ խոսքերը, donc Apocalypse 5, 2 à 5. Voici ce que dit Jean, il dit « Je vis aussi un ange puissant proclamer d'une voix forte qui est digne d'ouvrir le livre et d'en briser les sceaux. Mais personne, ni dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne pouvait ouvrir le livre, ni le regarder. » Et regardez ce qu'il dit, il dit « Je pleurais beaucoup parce que personne n'avait été trouvé digne d'ouvrir le livre et de le regarder. » Alors, l'un des anciens me dit « Ne pleure pas, Mila Thierry, ne pleure pas, car le lion de la tribu de Juda, le rejeton de la racine de David, a vaincu pour ouvrir le livre et ses 7 sceaux. » Et c'est qui ce rejeton? C'est qui? C'est Jésus, c'est le Sauveur. Voici la révélation que Jean a et ce qu'il écrit. N'est-ce pas merveilleux? Qui est ce Sauveur? Une révélation sur le Sauveur. Jean lui-même, il dit, mais je pleurais, mais c'est aussi une plaie, vous savez, toute l'humanité, on va le voir ensemble. Qui est capable de faire ceci? Qui est capable d'ouvrir le livre? Qui est capable de venir? Qui est digne de cela? Toi? Moi? Sommes-nous capables? Sommes-nous dignes de faire ceci? Non. Le Seigneur seul est digne. Միայն փրկիչն է արժանի Հիսուս Քրիստոս որպեսզի բացի այն գիրքը եւ Հովանեսը այն հայտնությունը պետք է ստանա եւ նա կասի 5-րդ գլխի մեջ այո ես լաց էի լինում ես մտածում եմ ով է կարող այդ բանը անի եւ նա ասեց որ ահա Դավիթից հետո որ գալիս է ահա նա պետք է գա, նա արժանի է։ Հիսուսը միայն փրկիչը Աստծո որդին արժանի է։ Աստծո գառը պետք է միասին տեսնենք, արժանի է, որպեսզի բացի այդ գիրքը։ Ով է այս փրկիչը։ Սուրբ Ծնունդը Հիսուս եկավ հայտնվեցավ եւ մեզ հայտնեց ով է ինքը մեզ համար։ Ով է փրկիչը, քանի որ մենք կարիք ունենք փրկչի։ Դու կարիք ունես փրկչի։ Մենք բոլորս կարիք ունենք փրկչի։ Մենք կարիք ունենք մեր մեղքերի թողության, որպեսզի մեր մեղքերը սրբվի, մաքրվի եւ մենք համերաշխություն ստանանք Աստծո հետ, պետք է տեսնենք այսօր։ Այո, nous avons tous besoin de ce sauveur. Et ce sauveur, c'est lui qui s'est révélé, c'est lui qui vient se révéler à nous. Si le Seigneur ne se révèle pas à nous, je l'ai dit déjà, si le Seigneur ne se révèle pas à nous, tu peux pas toi-même te sauver. Toi-même, tu fais des recherches, tu ne peux pas te sauver si le Seigneur ne vient pas se révéler à toi. Et je bénis Dieu parce qu'il est venu pour se révéler à nous. Il y a une révélation à Noël. Il y a une révélation pour le Sauveur, celui qui raconte, celui qui révèle qui est le Sauveur, mais qui nous dit, qui nous révèle aussi sur le sacrifice, parce que sans le sacrifice, il n'y a pas de salut. Noël, c'est aussi une révélation sur le sacrifice, parce que Jean, il a une révélation encore plus loin, non seulement sur la naissance, mais aussi sur le sacrifice, sur le Pâques, ce qui va arriver à la croix. Et ce sacrifice, c'est ce sacrifice qui nous donne le salut. C'est ce sacrifice, et à travers ce sacrifice que nous avons l'accès au trône de la grâce. Փրկության միջոցով ես փրկությունն եմ հայտնում։ Ես փրկությունը այս անցայ զոհաբերության միջով այս զոհը, որ Հիսուս Քրիստոսը պետք է դառնա քեզ համար ինձ համար,
այս զոհաբերությունը պետք է մեզ թույլ տա, որպեսզի Աստծո ներկայության մեջ մտնենք։ Եվ դու եւ ես կարիք ունենք այս զոհի։ Եվ փառք Աստծո, որ Աստված տվեց իր միածին որդուն քեզ համար, ինձ համար։ C'est aussi une révélation sur le salut parce que nous avions besoin de cela. Nous avons besoin d'être révélés sur le salut. Nous avons besoin, encore aujourd'hui. Encore, c'est Apocalypse chapitre 5, versets 8 et 10 nous dit « Quand il eut pris le livre, les 4 êtres vivants et les 24 anciens se prosternèrent devant l'agneau. Chacun tenait une harpe et des coupes d'or remplies de parfums qui sont les prières des saints. Ils chantaient un cantique nouveau en disant « Tu es digne de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux. Car tu as été offert en sacrifice et tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, c'est ce que nous représentons, de toute langue, c'est ce que nous représentons, tout peuple et toute nation. Tu as fait d'eux des rois et des prêtres pour notre Dieu et ils régneront sur la terre. » N'est-ce pas une révélation encore une fois? N'est-ce pas une révélation encore une fois pour toi et pour moi? Հայտնություն նաև փրկության, հայտնություն, որ բոլոր ազգերը, բոլոր լեզուները, բոլոր տողմերը ինչ որտեղ կասի հայտնության մեջ Հովանեսը բոլորը պետք է Աստծուն հավանեն։ Ինչպես երեսն, ինչպես ծերերը, ինչպես հրեշտակները, երկնքի հրեշտակները Աստծուն փառք են տալիս, գարին Աստծո գարին փառք են տալիս եւ ասում են դու արժանի ես, քանի որ քեզանով, քո այդունով, քո զոհի միջոցով ունեցան փրկություն։ Եվ նրանք պետք է կոչվեն թագավորներ, թագուհիներ, եւ պետք է թագավորեն երկրի վրա։ Je continue, Noël, c'est aussi la lumière, je l'ai déjà dit, je rappelle, Noël, là t'es allé trop vite. Il faut que tu reviennes sur deuxième, s'il te plaît. Ouais, t'es allé pour la... Merci, super, tu suis très très bien. Noël, c'est la lumière. C'est ce passage que je mets ici, que je rappelle, Luc chapitre 2, verset 8. Il y avait dans la même région des bergers qui passaient la nuit dans les champs pour y garder leurs troupeaux. Là, il s'agit de la nuit, les amis. C'est pendant la nuit. Et Jésus vient pendant la nuit. L'ange vient pendant la nuit. Apocalypse, il rappelle encore une fois, mais personne, ni dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne pouvait ouvrir le livre, ni le regarder. C'est comme si, quelque part, c'est la nuit, c'est aussi de l'autre côté, dans l'Apocalypse, on pourrait voir ce parallèle que, en fait, c'est triste, personne ne peut le faire. Y a-t-il un espoir? Y a-t-il un espoir pour les gens, pour l'humanité? Il y a Jésus. Jésus vient, il amène sa lumière. Lumière sur l'humanité, lumière sur le péché, lumière sur l'avenir. Lumière sur l'humanité parce que de toi à moi, dites-moi, qui peut dire aujourd'hui, ici, maintenant, qu'il est parfait, qu'il n'a pas besoin de Dieu, qu'il n'a pas besoin de pardon? Un pasteur disait régulièrement ceci en disant « Celui qui est parfait, qu'à la fin du culte me serre la main parce que j'aimerais bien le rencontrer. » Il vient ici nous donner des cours, pas de problème. Si tu dis je suis parfait, j'ai pas péché, j'ai besoin de personne. Et quelle lumière tu parles? Moi je suis déjà dans la lumière, je suis la lumière. Qui est capable de dire ceci? La vérité est que Noël vient ouvrir les yeux et révéler l'état de l'humanité. C'est ce que Noël fait. Noël vient dans les ténèbres, montrer que, en fait, nous sommes dans les ténèbres, nous sommes dans le péché, nous sommes pécheurs. Et tout l'univers est dans le même état. On ne parle pas que des hommes, des humains, on parle aussi de la végétation, le monde animal. C'est tout l'univers, tout le cosmos. Ամբողջ տիեզերքը կարիք ունի լույսի. Եվ Սուրբ Ծնունդը եկավ, որպեսզի հայտնի այն լույսը, որի կարիքը բոլորն ունեն։ Եվ այն մեկը մարդը, որ կարող է ասել, ես կարիք չունեմ լույսի, ես կարիք չունեմ մեղքերի թողության, թող ոտքի կանգնի, ասի, ես կարիք չունեմ դրան։ Բոլորս կարիք ունենք Աստծո լույսի։ Եվ լույսը եկավ մեզ հայտնեց, որ մենք մեղավոր ենք։ Եվ ոչ միայն մարդկությունը, այլ բնությունը, այլ կենտանիները, ամբողջ տիեզերքը կարիք ունի լույսի։ Աստծո լույսի եւ Սուրբ Ծնունդը եկավ, որպեսզի հայտնի այն բացի այն լույսը լույս բերի։ Քանի որ մենք այո բոլորս Քրիստոսի
Garikonek vorbissimes perki. Matthieu chapitre 4 verset 16 nous dit le peuple assis dans les ténèbres a vu une grande lumière. Sur ceux qui se trouvaient dans le pays de l'ombre de la mort, une lumière s'est levée. Ça, c'est Matthieu, chapitre 4, verset 16. Մատթեոս 4-րդ գլխի 16-րդ խոսքը մեզ ասում է, այն ժողովուրդը, որ խավարի մեջ նստած են, տեսան մեծ լույս, Հիսուս Քրիստոս եկավ եւ լույս բերեց. Et Jésus dit de lui-même en disant, je suis cette lumière, je suis la lumière du monde. Jean dit encore une fois dans son évangile, chapitre 1er, il dit, cette lumière est venue parmi les hommes. Il s'est montré, mais les hommes ne l'ont pas reconnu, n'ont pas voulu recevoir. Et c'est vrai, encore aujourd'hui, cette lumière vient pour révéler l'état des péchés des hommes. Les hommes ne veulent pas. Ça a été rappelé encore dans cette parole qui a été donnée. Aujourd'hui, on cherche dans beaucoup de choses. Reconnaissons-le. On cherche dans toutes sortes de choses. On cherche une lumière, on cherche peut-être un sens sur beaucoup de choses. On cherche peut-être une spiritualité, on cherche avoir une situation, une position. On cherche des choses. Et c'est vrai que le monde aujourd'hui encore revient à une spiritualité. Mettons de côté Dieu, mais c'est la spiritualité des gens qui veulent. C'est ça le problème. C'est encore la même chose que Adam et Ève faisaient. Je n'ai pas besoin de toi, Dieu. Moi, je sais chercher, je veux faire moi-même. Je n'ai pas besoin de toi. Այսօր մարդիկ ուզում են իրենց գտնել։ Ինչ-որ փրկություն, ինչ-որ լույս։ Եվ Հովհաննեսը կգրի, Հովհաննես ավետարան առաջի գլխի մեջ կխոսի, որ լույսը եկավ եւ խավարին լույս բերեց, բայց մարդիկ չընդունեցին, չճանաչեցին, չուզեցան ընդունեն այդ լույսը, որ Հիսուս Քրիստոսն է։ Եվ ճիշտ է, որ ովքեր չեն ընդունում, չեն ստանում, խավարի մեջ են մնում։ Ահա իրականությունը։ Բայց Սուրբ Ծնունդը եկավ որպեսզի բացի հայտնի այն լույսը։ Եվ այն լույսը, որ մեղքը պետք է ասի, օքեյ մեղավոր ես, բայց ես փրկություն ունեմ քեզ համար։ Oui, la lumière sur le péché, mais j'ai une bonne nouvelle pour toi. J'ai le salut. La bonne nouvelle, c'est que oui, tu es pécheur, mais je suis venu pour te sauver. C'est ça la bonne nouvelle. C'est pas, regarde, c'est ce que les hommes aiment faire, hein. Mais t'as vu, toi? C'est ce que nous aimons des fois. T'as vu, toi, dans quel état tu es? T'as vu, tu te prends pour quelqu'un de digne, quelqu'un d'important, quelqu'un qui pourrait faire de bonnes choses. Tu peut-être participes à des œuvres caritatives. Tu penses que tu aides les pauvres. Tu penses que tu fais ceci, cela. Mais tu n'es pas digne. Nous, on montre du doigt en disant non, mais tu n'es pas digne, tu n'es pas ceci, tu n'es pas cela. Et on culpabilise les gens. C'est ce qu'on fait, même, j'ose dire, même dans les églises des fois. Tu te prends pour un bon chrétien? T'as vu ce que tu fais? T'as vu ce que t'as pensé? Mais Christ, lui, il vient, il nous montre notre état de péché, mais il dit, j'ai une bonne nouvelle pour toi. Je suis venu pour t'aider. Et aujourd'hui, en tant que chrétien, on peut aussi se réjouir. Jésus est venu pour nous aider. Nous avons un frère, un grand frère. Nous avons un sauveur. Non seulement Seigneur, sauveur, mais aussi un ami, parce que c'est ce qu'il dira. Je vous appelle mes amis. Je vous dis tout. Je vous dis tout. Il nous accompagne, cet ami. Il nous accompagne dans notre vie chaque jour. Ամենօր մեզ հետ է, մեր փրկիչը, մեր բարեկամը, մեզ հետ է. Lumière sur l'avenir, on l'a vu aussi, lumière sur l'avenir, c'est ce qu'il dira, hein. Jean chapitre 8, verset 12, « Je suis la lumière du monde, celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura au contraire la lumière de la vie. » Et cette lumière nous accompagne jusqu'au bout. Այս լույսը մեզ պետք է մեզ հետ պետք է լինի միջև վերջ. Այն լույսը, որ Քրիստոսն է մեր մեջ, պետք է մեզ հետ լինի միջև վերջ. J'arrive à mon troisième point et je n'ai que 3 points aujourd'hui. Noël, c'est aussi un message. Je l'ai écrit ici. Toujours, je prends Luc chapitre 2, verset 10, en parallèle avec Apocalypse chapitre 5, verset 5. Voici ce que Luc dit dans chapitre 2, verset 10. Il dit, « Mais l'ange leur dit, n'ayez pas peur, car je vous annonce une bonne nouvelle. » Noël, c'est aussi une nouvelle, c'est une proclamation, c'est une déclaration, c'est un message. C'est un message que tu reçois sur Instagram,
sur Facebook. C'est votre langage, c'est notre langage. On reçoit beaucoup de messages, c'est vrai ou pas? Ce n'est pas des lettres qu'on reçoit. C'est fini, mais aujourd'hui, quand on reçoit une lettre, ça nous fait plaisir, c'est vrai ou pas? Là, il n'y a pas très longtemps, j'ai écrit une lettre au préfet et j'ai reçu un retour. Ça m'a fait plaisir. Et je pense que ça nous fait plaisir à nous tous, quand vous recevez une lettre personnalisée, votre nom dessus. Votre nom, c'est écrit, vous. Emmanuel, je t'écris. Les spécialistes aujourd'hui, ils disent que les hommes, la chose la plus importante quelque part pour les hommes, pour les femmes c'est pareil, ce qu'ils aiment entendre c'est leur prénom. Dès qu'on donne leur prénom, ça fait plaisir. On se sent bien, c'est vrai ou pas? Océane? Je détecte là. Alors. Le Seigneur nous aime tellement, il nous appelle par nos prénoms, il nous connaît. Et Noël vient, c'est une bonne nouvelle, c'est un message. C'est un message qui apporte la joie. C'est un message qui apporte la paix. Cette paix, vous savez, la paix, les gens attendaient. Ils voulaient une paix. Les gens voulaient une paix qui était peut-être plus pris, ou en tout cas eu avec les armes. Cette Pax Romana, c'est cette paix romaine quelque part. C'est ce qu'ils voulaient, la paix. Mais Dieu nous donne une paix qui dépasse tout entendement. Une paix qu'on ne peut pas expliquer. Աստված լուր է, բարի լուր է բերում, հայտնություն, այս հայտնությունը տալիս է բարի լուրի մասին, որ մեզ տալիս է խաղաղություն, ուրախություն, օրհնություն, փրկություն, ներում։ Եվ Հիսուսով ունենք այս ամենը, եւ այդ խաղաղությունը, որ մարդիկ փնտրում էին այն ժամանակ, այն խաղաղությունը, որ փնտրում էին մարդկանց մեջ են գտնում, իրական խաղաղությունը Հիսուս Քրիստոսն է տալիս։ Այն խաղաղությունը, որի կարիքը դու ունես։ Այն խաղաղությունը, որ մարդկանց հասկացողությունից բարձր է։ Հիսուս Քրիստոսն է տալիս։ Amen. Aujourd'hui, Dieu nous rappelle encore une fois, je conclus avec ceci, que Dieu s'incarne et se révèle. Tu peux afficher prochaine diapo, s'il te plaît. Dieu se révèle et s'incarne, il s'incarne et se révèle. C'est Dieu qui est venu à notre rencontre. Vous savez, Dieu a toujours cherché à sauver son peuple. Aujourd'hui encore, Dieu te cherche. Dieu nous cherche. Aujourd'hui encore, Dieu veut nous sauver. Aujourd'hui encore, Dieu veut guérir. Aujourd'hui encore, Dieu veut amener cette lumière dans nos cœurs, dans nos vies. Aujourd'hui encore, il veut amener sa présence là où nous sommes. Այսօր կրկին Աստված ուզում է շարունակի փրկել, ոտքի կանգնեցնել, բժշկել, ներել։ Այսօր էլ Աստված ուզում է։ Նոր տարին ենք, 2023 թվական ենք մտել, Աստված ուզում է, որ մեզ ուղեկցի այս նոր տարվա մեջ։ Dans cette nouvelle année 2023, il veut encore nous guider, nous continuer à nous aider. Et il veut être ton guide. Il veut t'aider. Il va amener sa lumière dans ta vie, dans ton cœur. Il veut ouvrir nos yeux. Il veut parler à notre cœur. C'est ce qu'il veut, Dieu. Et tu as besoin que Dieu parle à ton cœur. Des fois, des gens parlent, mais ça ne parle pas à notre cœur. Երբեմն մարդիկ խոսում են, բայց մեր սրտերին չեն խոսում։ Ճիշտ է թե չէ։ Երբեմն մարդիկ խոսում են ավելի շատ մեղադրելու համար, բայց մեր սրտերին չեն խոսում։ Բայց Աստված գիտի խոսել մեր սրտերին։ Եվ Աստված եկավ մեր սրտերի հետ խոսելու։ Աստված եկավ, որպեսզի հայտնի, որ ունես փրկություն Քրիստոսում։ Ընդունիր բժշկությունը Քրիստոսի։ Նրանում ունես կյանք, ներում, համերաշխություն։ Համերաշխություն մարդկանց միջև, համերաշխություն Աստծո հետ։ Եվ նրանում ունենք այո փրկություն։ En lui nous avons la paix, en lui nous avons. Il nous ouvre les yeux spirituels. Et en lui, nous avons la révélation, la compréhension spirituelle. Et nous avons besoin de lui. Amen. J'aimerais qu'on puisse se mettre debout, s'il vous plaît. Et comme je l'ai dit, je voudrais qu'on puisse se prendre ce temps et
et priez. Priez tout simplement. Priez que le Seigneur puisse aujourd'hui, à travers ces moments que nous vivons, à travers ce culte que nous vivons, à travers ce temps que nous avons mis à part, eh bien, l'année qui commence, eh bien, nous puissions aussi, Seigneur, dire, Seigneur, j'ai mon cœur, et en réalité, c'est tout ce qu'il demande. Seigneur, voici mon cœur, me voici. Je viens me guérir, viens, Seigneur, me restaurer. J'ai besoin de toi. Viens faire le travail de mon cœur. J'ai besoin de grandir avec toi. Voulez-vous faire ça avec moi? Ուզում եք որպեսզի բոլորս միասին կարողանանք այո Աստծուն փառտան եւ Աստծուն շնորհակալություն հայտնենք եւ նաեւ այս 2023 թվականի համար ասենք Աստված մեր ահա իմ սիրտը եւ իրականապես Աստված գու միայն քո սիրտն է ուզում ուրիշ բան շատ բան չի ուզում ահա իմ սիրտը Տեր եկ եւ ինձ ոտքի կանգնեցրու լցրու բժշկի ինձ կխնդրեմ որպեսզի բժշկես et si tel est ton souhait si tu voudrais tout simplement eh bien faire cette prière avance et j'aimerais prier avec toi avance juste devant et on va avoir un temps de prière ensemble. Je vais demander à l'équipe de louange de se mettre en place et tout simplement nous accompagner aussi avec des chants. Mais en attendant, prenons ce temps. Vous savez, il y a des occasions, il ne faut pas passer à côté, il ne faut pas les rater. Tout simplement, on vient et on prend ce qui vient de notre Seigneur. Viens Seigneur, guéris-moi, j'ai besoin de ta guérison. J'ai besoin que tu te révèles encore plus en moi. J'ai besoin que tu viennes, Seigneur, par ta lumière, révéler. Et, Seigneur, par ta présence, me restaurer, me mettre debout, Seigneur, j'ai besoin de toi. Արի Տեր Աստված ամենակարող, որպեսզի ինձ ոտքի կանգնեցնես, որպեսզի ինձ բժշկես, որպեսզի ինձ Տեր իմ Աստված վերականգնես, ես քո կարիքն ունեմ, այո, ես քո առաջ եմ գալիս։ Ուզում եմ որպեսզի այս տարվա մեջ ինձ օգնես, կխնդրեմ Հիսուս Քրիստոսի սուրբ անունից, մեր եկեղեցու համար, մեր ընտանիքների համար, մեր երեխաների համար, մեր ծերերի, մեր զույգերի համար, մեր երիտասարդների համար, մեր բոլորի համար Տեր իմ Աստված, այո, կխնդրեմ որպեսզի մեզ օգնես. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Nos jeunes, nos aînés, Seigneur, nos enfants, nos couples, Seigneur, nos familles, nous avons besoin de toi. Seigneur, je prie parce que quand je suis en bonne santé, Seigneur, quand ma famille est en bonne santé, quand les enfants sont en bonne santé, quand les couples sont en bonne santé, Seigneur, l'Église est en bonne santé. Seigneur, quand l'Église est en bonne santé, c'est une lumière qui, Seigneur, éclaire plus. Et Seigneur, qui attire plus, Seigneur, viens nous aider, nous avons besoin de toi. Viens, nous confessons nos péchés. Nous disons oui, pardonne nos péchés, pardonne nos manquements. Seigneur, je viens, je veux confesser mes péchés. Et je veux, Seigneur, que tu puisses nourrir ma foi, me relever, Seigneur, j'ai besoin de toi. Parce que, Seigneur, si je suis restauré, je peux aussi aider quelqu'un. Viens m'aider, Seigneur. Amen. Amen, les amis. Continue à prier aussi pour les offrandes. Seigneur, merci pour ce que tu nous donnes, la possibilité de amener, offrir, Seigneur, donner, Seigneur. Nous te bénissons, Seigneur, pour ces offrandes, que cela serve pour ta gloire, pour ton royaume. Donne-nous la sagesse, Seigneur, de pouvoir bien, Seigneur, servir pour toi, Seigneur, pour ton Église, pour ton royaume. Merci de bénir tous mes amis, Seigneur, encore une fois, et que ton nom soit loué. Et que maintenant, Seigneur, ton amour, Seigneur, ta grâce, Seigneur, ta communion soit avec nous. Père, Fils, Saint-Esprit. Թող որ Տեր քո սերը, Տեր քո շնորհը, քո հաղորդությունը մեզ բոլորիս հետ լինի։ Տեր իմ Աստված, Հայր որդի Սուրբ Հոգի, թող որ գնանք խաղաղությունով քո փառքի համար, ծառա լինենք, լույս լինենք, վկաներ լինենք, փառք պատիվ զորություն։ Amen. Une guérison, une joie, une grâce. Une multiplication pour l'année 2023. Amen. Amen, amen. Gloire à Dieu. Աստվածորշնի բոլորիդ բարի կիրակի, բարի շաբաթ, մեջտոր հանդիպում. Que le Seigneur vous bénisse. Bon dimanche, bonne semaine. À tout de suite.